Asini roha do dame nasian de bata amata. Dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus namat dongan hita. Amin. Renungan harian di Bagasan Sadarion Rabu 20 Juni 2022. Dienet mesian sada Korintolu ayat 10. Songonon ma didok disi. Hobbar tua sini roha ni debata na nilehon nai tuau hupauli ojahan nai. Songon binain ni pat de bagas na bisuk. Na asing do muse pacongcong bagasi. Alay ganup mamatahon manang beha pangulaon na disi. Ido anggo sahat na. Masih tangyangan di pakobasyon. Dongan sahapor sial, Jesus do raja ni huria. Di bukuet de nomor 120 di dok. Jesus raja ni huria, na porsea na badia. Pasu-pasu maawon. Saya sungguli marohaku mangihutong ho rajaku. Pergugoy maautoktom. Pergugoy maautoktom. Sianon taboto dang adong na asing ujan ni huria ia soholan Jesus Kristus. Jala ido na nidok ni Apostel Paulus di turpuk taon. Marhiti asini rohani debata nunga di pauli ibana ojahani ima Jesus Kristus. Alanido di paingot Apostel Paulus akan anang Paulion huria Korin asa manat nasida asa unang di pauli huria di atas manang sere perak batuna arga haulam-lam manang durame ay di sada tiki gawe patardo na niula ni ganup ari sogot ido Paulo Ponsa ay papataron ni api imay asa api ido mangujuni manang beha ulaon ni ganup molohot ulaon na pinaulina jalon na do upa molo soksohan na ni ulanay luangan ma ibana malua donyan anggo ibana alay songon nienet sian api nama puasa ditarengoti Apostel Pauluson ala adong perbolat-bolatan di huriye. Akadongan sa porsyang di sada Korintolu ayat 41 masado tong perbolat-bolatan alani akka pangula di tonga-tonga ni huria. Ala adong namadok sisean ni si Paulus doaw. Jala nasadaan sisean ni si Apollos do angguaw. Ay isi Apollos, isi Paulus. Perhalado do nasida. Perhitian muna gabe porsea. Jala ganup hobbartu pangalehon ni Tuhani di ibana. Au do manuan Apollos do pabornok-bornokkon. Alay debata na patuduhon. Ay ula-ula ni debata do hita saluhutna. Akadongan sa porseaon didok Apostel Paulus di ayat 22 asa unang maadong na manenga-nengahon jolma ay sesude nay dihamudo manang Paulus, Apollos, manang Kepas hasianganon hanguluan hamatean na masanwaing dohot na songgop-sugot pe saluhut na do dihamu naing marsiajar hita siang turpukon asa unang polaolo hita membanding-bandingkan aka perhubas di tonga-tonga ni huriyay manang mempaporitkan seda-seda halak asa unang masa aka perselisian manang perpecahan di tonga-tonga ni huriyay. Mula dong kelebihan ni sada halak pangula tahamulia tehon may jalunang pola gabi madabu tugijang ni roha. Jala molo adong sada halak parhobas di huria nagali marsurupan ma asa boy sikop akka pakobasyon di huria. Dang adong pangula na sempurna alanido didok asa toktong tatangyakon akka pangula di huria ni Tuhani asa boy dulaon-ulon na doho denggan hobbar tulomo ni roha ni debata. Jalaka perhobas di huria pe tong ma
ditangyak kon akaruas ni huria. Asay kon marsitangyangat do sa luhut na. Asa boy dinggan jalature akaulaon. Dito nga to nga